cari Astagfirullahaladzim. badag anjir kalah deh lo strek badag astagfirullahaladzim badag anjir aduh kirain teh. Oke teman-teman, kita mancing lagi. Mancing. Lokasinya di mana? Taman Sepat nih teman-teman. Kita coba nyari di danaunya taman nih teman-teman. Itu siapa tahu ada uhui-uhuinya. Oke, kita mancing teman-teman. Mana? Lain kan. Udah tapak bayawa. Baru dah Lain mah. Oke teman-teman, ini ada pergerakan, apa digerakin apa teman-teman? Kita tunggu teman-teman. Wah, macok teman-teman tapi. Coba kita setrek teman-teman. Setrek teman-teman. Wih. Tenagana Gusti. badag. Tenagana woi. Usupna leutik di mang, bongkar mang. Awas ku aing ieu lah. Ih. Wijir tenaganya. Sana tuh. Buset tenaganya woi. Wih gede juga lumayan teman-teman. Yuk kita ke darat. Nih teman-teman tuh. Tuh. Buntet si anjir belut teh. Buntet belutna tuh. Iya ponok sih tuh. Mang. Tuh wadahna mana? Kita cacing pinahkeun. Ih, sugan mawa. Tentunya eta. Bodor. Ini dia teman-teman itu. Lumayan. Kita amankan teman-teman ya. Tuh. Oke. Kita amankan. Oke teman-teman, katanya nih dapat sambaran tapi mana itu kok diem wae. Tah iya bener tuh. Sok turun. Gerak sok geus gentak. Awas ku aing menyengna. Sok benyeng. Set. Wih, setrek teman-teman. Bawa ke darat. Ih. Cari Astagfirullahaladzim. Segede gitu. lucu. Ewing kan bang. Pak Bun. Pak Bun. Harus nyawut aja bang. Nyari dagi lah. Oke teman-teman. Si Abang Obum dapat sambaran lagi nih. Aduh, lu ngabur dia aja teman-teman. Mana lah yang tuh? Eta. Terdekat teh aing, hah? Cambernya. Biang geus naripan ya? Ngocak kira. Ke teman aku dulu. Mancing malam kok kayak mancing siang ya? Ngurakin lubang ya. Area teh. Dilepasnya. Udah tuh belutnya. Udah badag mah deh tuh. Curang ge. Bacok. Senggol bacok. Lepas lagi. Strek. Oh. Ketereng-tengan bosku. Wih. Mantap. Badag. Anjir. Kalah deh lo. Nih, Pak. Senterna kaluhurkeun, senterna kaluhur. Lampuna kaluhur. Hah? Lampuna kaluhur, lampu. Cepret-cepret. Mantap. Eleh banget.
ternyata babon temen-temen tuh. Waduh, Sing gue bacokeun hanya. kalah abi euy, aduh. Oke lah, amankan bom. Kita nyari lagi teman-teman. Wah. Tah. Ku batu ali beunang nama. Suat teh koyop sejerona euy. Dawuh koyop di dieu mah. Kita amankan, nyari lagi. Teman-teman, si Amang nih dapat sambaran nih. Coba katanya. Strike. Badag. Astagfirullahaladzim, badag anjir. Aduh. Kirain teh badag. Tapi pancing segede biang bisa kemakan belut segini no. Gila belutnya mau ditelan lagi. Buset. Obom. Kita amankan. Sayang. Amankan. Oke teman-teman. Saya nemu lubang di sini teman-teman. Kita coba kasih umpan cacing teman-teman. Ih, makan teman-teman narik tuh. Oke. Tuh di nyut teman-teman ya. Kita coba. Tunggu sebentar nanti tarik. Strike teman-teman nih. Wah. Kagak mocel teman-teman. Kita coba lagi. Ya, lubangnya hilang ini mah. Naik tanah plastik. Letik bom belut nah. Oke teman-teman, untuk kali ini sekian dulu ya teman-teman ya. Nanti kita sambung lagi, kita samperin lagi taman sepat. Maka di kumah, siapa tahu nanti masih ada hasil lumayan. Tadi strike berapa ya? Mana strike berapa bom? 2 biji, 2 menang 5 bro. Mana yang berji strike? 2 itu salah mah. Wing genep. Yo tuh kawan. Kula. Mau nepi atuh meureunnan, oh naik si anjir. Ayo geus kumaha eta? Mang. Gorolong we. Taman sepat. Taman itu tuh. Guys. Kita balik. Oke, kita pulang teman-teman. Kita sambung lain waktu. Oke. Ini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Menang naon? Oh. Menang,